Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Жьҭаара 29 рзы ирымш ыҟоуп агәыԥ «Дельфин» иалаз, Леон иорден занашьо Баҭал Тапаӷәуа. Ирацәаҩума абжьаратә занааҭтә ҵара аганахьала аспециалистцәа? Иарбан занааҭқәоу еиҳа азҿлымҳара зырҭо? Ҽаҩраҭагалантәи аиармарка, ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи зхатә ус иаҿу анапҟазацәа русумҭақәеи. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Жьҭаара 29 рзы ирымш ыҟоуп аиустициа ахԥатәи акласс змоу аҳәынҭқарра абжьгаҩ Баҭал Тапаӷәуа. Красноиарсктәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет даушьҭымҭоуп. Аус иухьеит еиуеиԥшым анапхгараҭаратә маҵзурақәа рҿы. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩыс дыҟан. Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет аппарат аҟны азинхьчаратә усбарҭақәа аус рыцура аҟәша аиҳабыс. Баҭал Тапаӷәуа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, Мрагыларатәи афронт аҿы деибашьуан, агәыԥ «Дельфин» далан, Леон иорден ианашьоуп. Аибашьра ашьҭахь Очамчыра араион раԥхьатәи хадас дыҟан. 1995 шықәса инаркны 2003 шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа министрс дыҟан. Аамҭак азы Жәлар Реизара аҟны атәыла ахада ихаҭарнакс дыҟан, Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Аус ахьиуазаалакгьы Баҭал Тапаӷәуа зхатә гәаанагара змаз, зус здыруаз, иацәымаашьоз усзуҩны, политикны дыҟоуп. Аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа иаҳҳәар ҳалшоит, иарбан зҵааразаалак еснагь дшазыхиоу аҭак аҟаҵара, зныкгьы ишаҳгәаламшәо, сазыхиам, ма аха сымам ҳәа анҳаиҳәахьоу. Баҭал Иван-иԥа, ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара. Зегь раԥхьаӡа дзусҭазаалакгьы дҳәынҭқарра усуҩ, зегь раԥхьаӡа иуаажәлар ирзыманшәалан иҟаланы, имарианы иҟаланы, ибеианы иҟаланы. Убриоуп зегь раԥхьаӡа, зегь раԥхьаӡа иргылан. Уи ифатә, атәым ҳәынҭқаррақәа ауп уи азҵаара ахьрыӡбахьоу. Скандинавиоума, егьиума, убраҵәҟьа ирыӡбахьеит. Уа ҳара атехнологиақәа ҳхы иаҳархәар, абызшәа аргьежьра цәгьахаӡом. Сара есымшагьы сгәы иҭан, иалҵуазар ҳгәы иҭоуп, аха абри апандемиа ҳԥырхагахеит. Кәтол иҟаҳҵар ҳҭахуп абри Кәтолтәи аԥхьарақәа ҳәа. Аха абри ашкол нас иҟоуп, са усазҵаауаз ашколқәа, Ҷлоу ашкол, Кәтол ашкол, ақыҭа дуқәа ахьыҟоу, ашколқәа бзианы иҟаҵатәуп интернат ҳасабла. Избанзар, уаҵәҟьа аԥсуа бызшәа бзианы иҟоуп. Иаҳҳәап, Лыхны, Дәрыԥшь. Ахәыҷқәа аԥхын инарго мызкы-ҩымз, аулафахәы ршәо, мызкы-ҩымз ахәыҷы убра дыҟоуп, аԥсуа бызшәадагьы иаҳаӡом. Убыс ҳзыҟаҵар, убыс ҳзыҟаҵар, ирҵон. Абжьаратә занааҭтә ҵара аспециалистцәа рзымхара азҵаара аартны иаанхоит. Убри аан иумҳәар залшом, ҳтәылаҟны акымкәа-ҩбамкәа абжьаратә занааҭтә ҵарадырра асистема иаҵанакуа аколлеџьқәа шыҟоу. Изеиԥшроузеи иахьа урҭ рҭагылазаашьа? Ирацәаҩума уаҟа аҵара зҵо? Иарбан занааҭқәоу рнапахьы иааргарц рылшо? Абарҭқәа ртәы сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳтәылаҟны абжьаратә занааҭтә ҵарадырра асистемаҿы иҟоуп аколлеџьқәа 12. Урҭ рахьынтә хәба аҵареи абызшәатә политикеи рминистррахь иаҵанакуеит. Хколлеџьк ақалақьқәа Гал, Тҟәарчал, Гәдоуҭа иҟоуп, егьырҭ ҩба ҳҭнықалақь аҟны. Аҟәатәи афатә ҟаҵатәи аҵараиурҭа аартын 1951 шықәсазы. Анаҩс 1991 шықәсазы ахьӡ ԥсахын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкыратә коллеџь ҳәа. Иахьазы араҟа аҵара рҵоит 120-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Аколлеџь аҟны иазыҟаҵоит аԥсуа чыси Европатәи ачысқәа ҟазҵо ахәыҟаҵаҩцәа, акондитерцәа уҳәа. Есма Хышԥҳа ачыс хаақәа рыҟаҵара бзиа илбоит, убри аҟнытә ашкол ашьҭахь ари аколлеџь дҭалеит. Ахаақәа аҟаҵара бзиа избоит, исгәаԥхоит, нас сҭалеит, акрысҵозар иацҵаны схала скыр сҭахуп. Аҩны иҟасҵо, анаполеон бзиа ирбоит, ачерепашка. Убырҭ снапала икуп. Аԥснытәи аусхкырацәатә коллеџь аҿы астудентцәа аҵара рҵоит ҩышықәса. Аԥышәа змоу аспециалистцәа астудентцәа рԥышәа рымардоит. Атеориа анаҩсгьы апрактикатә сааҭқәагьы ахысуеит. Астудентцәа алшара рымоуп ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа рыла афатә ҟаҵашьа аҵара. Мықәынтәи саауеит аҵарахьы. 11-тәи акласс санҭала, исҭаххеит абрахь, абри аколлеџь ахь аҭалара. Сахьааз иалысхит аԥхьа повар-кондитер ахь сҭалеит. Актәи акурс аҿы аповар сахысуан, аҩбатәи акурс ахь уажәы акондитер ҳахысуеит. Акондитер даара бзиа избоит. Аԥснытәи аусхкырацәатә коллеџь акыр шықәса ҵуеит акапиталтә ремонт аҭахуижьҭеи, аха уи имаҷымкәа ахарџь ақәырӡатәуп. Аколлеџь анапхгара рхатә џьабаала иахьынӡарылшо хәҭа-хәҭала аремонт ҟарҵоит. Аҳәынҭқарратәи абаланс аҟны иқәгылоуп, зегьы азарплата ҳарҭоит, ианаамҭоу зегьы маншәаланы иааиуеит, нас ихынӡарылшогьы ацхыраара ҟарҵоит, ҳаргьы ҳалшо ҟаҳҵоит, ҳара сынтәа абра ҳара ҳамчала 10-ҟа аԥенџьырқәа сара ҳамчала иаҳԥсахит. Иҵегьы иԥсахтәқәа ыҟоуп ҽа 15-ҟа, 16-ҟа. Европатәи Аидгылеи Еиду амилаҭқәа реиҿкаара еицырзеиԥшу апрограмма Аԥсны абжьаратә занааҭҵара аиӷьтәра аҳәаақәа ирҭагӡаны аусхкырацәатә коллеџь аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Акапиталтә ремонт рызун ҩба-хԥа акласстә уадақәа, астудентцәеи арҵаҩцәеи рҽахьырԥсахша, рнапы ахьырӡәӡәаша ауадақәа рҟынгьы. Иара убас акырӡа угәы иаахәартә иҟоуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵоу алабораториа. Даара иҳарманшәалоит ахәыҷқәа убра, нас, абри иарбанзаалакгьы программа атема инахыслакгьы убра иддырбоит ахәыҟаҵашьа шыҟарҵогьы, убри зегь маншәаланы ҳзыҟарҵан иҳамоуп. Алекциақәа инарзаԥхьогьы, уи иаҳҳәап, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, уиаҟарагьы ирҭахны ргәы былны уа итәаӡым, аха абри алабораториаҿы ианнеилакгьы, убра ахәыҟаҵара аныҟоугьы, убри даара шьымҭан инаркны хәымҽханӡа убра иҩназаргьы ргәы ԥҵәаӡом, даара бзиа ибаны иҟарҵоит аҷкәынцәагьы. Џьумбер Мышәба инаҵшьны иазгәеиҭоит аусхкырацәатә коллеџь аҟны есышықәса 60-ҩык, 80-ҩык рҟынӡа аушьҭымҭацәа шрымоу, шамахамзар, 80% рҟынӡа иаразнак усурҭа ҭыԥла ишеиқәыршәахо. Иаҳарак нас абри аресторанқәа рҿы, акрыфарҭақәа рҿы, асасааирҭақәа рҿгьы, аԥацхақәа рҿы аԥсуа чысх ыҟарҵо ҳамоуп ҳара, убарҭгьы дҳарҵоит, еиҳарак убра аус руеит. Абыржәы ҩыџьа хҩык рҟынӡагьы, хәҩык рҟынӡагьы аус руеит, макьана асезон нҵәом, ианаанҵәалак ҳнеиуеит рҳәоит, иаҳзаҟәыхым, шәаҟәыҵ ҳәа ҳазраҳәом, асадикқәа рҿы аус руеит, ну, абас, ҳара ҳнапы, ҳаушьҭымҭацәа хыблак хыҟам Гагра, Пицунда, Риҵа аус руан, Аҟәа, усгьы ара ирацәаҩын аус зуаз. Аусхкырацәатә коллеџь аҟны астудентцәа аҵара дзырҵо аспециалистцәа рымоуп. Иахьазы иҵарны иқәгылоу зҵааран иаанхоит аколлеџь акапиталтә ремонт азура. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь атәы уҳәозар, ари ижәытәӡатәиу аҵараиурҭоуп, 120 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Араҟа 300-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа аҵара рҵоит, 30-ҩык арҵаҩцәа аус руеит. Еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҵара ддырҵоит араҟа: амашьынақәа рремонт, аргылара, афымцалашарала аҩнқәа реиқәыршәара, ателерадиотехника аус азура, асасааирҭатә сервис, абанктә ус, аекономика, аменеџьмент уҳәа. Сынтәа даҽа хырхарҭак рыла аҵара аадыртит: аҩнқәа рыҩнуҵҟа ашәра, ашьыхра, адашьма акафель ашьҭаҵара, иара убас асантехника аус адулара. Арҭ азанааҭқәа рыла аҵара ддырҵоит фымз-жәымз рыҩныҵҟа, хәыда-ԥсада, аха аколлеџь аиҳабы Светлана Габлиаԥҳа лажәақәа рыла, арҭ азанааҭқәа иадҵаало маҷҩуп. Ҳара ҳастудентцәагьы ирымоуп уи рҩыза алшара, рҵара ашьҭахь асааҭ 2 рзыноуп уа ианалаго аҵара. Абарҭ ҳастудентцәа ҳрылалан ираҳамҳәо, шәааи, ишәымоу азанааҭ ашьҭахь абригьы хәыда-ԥсада ишәҳарҵоит, ацәыҵаччара иалагоит, ирҭахӡам. Еиҳарак ҳмилаҭ, уи иаҵшьны исҳәар сҭахуп, ирҭахӡам. Абыржә схы иархәаны исҳәар сҭахуп, аҭаацәа ираҳарц азыҳәан ҳәа. Рхазын, џьара ус рымоуа асантехника, рхазын аҩны азыҳәан ҳәа, иабаԥырхагоу ирдыруазар, особенно аҷкәынцәа, ирдыруазар, ибзиами, сыздырам, абри сынтәа ҿыц ҳалагеит, аха ауаа маҷуп. Светлана Габлиаԥҳа лажәақәа рыла, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны астудентцәа аҵара рҵоит хәыда-ԥсада. Аекономикеи атуризми иадҳәалоу азанааҭқәа ҩышықәса ирҵоит. Афымцалашареи аргылареи ртәы аҟны аҵара рҵоит ԥшьышықәса. Еиҳаракгьы астудентцәа азҿлымҳара зырҭо амашьынақәа рремонти асасааирҭатә бизнеси рхырхарҭақәа роуп. Сара иалысхит азанааҭ аменеджмент. Аҩбатәи акурс аҿы стәоуп, исгәаԥхоит азанааҭ, бзиоуп, аҵара ибзианы иаҳдырҵоит, еилаҳкаартә еиԥш иаҳзеиҭарҳәоит. Аҩбатәи акурс стәоуп, гостиничный сервис, сынтәоуп санҭала, даара исгәаԥхоит. Аинтерес аҵоуп, аиаша уҳәозар, сгәаԥхоит. ҳаихоит, уахь иаҳҵоит. Саҳәшьа дҭан абра, нас аинтерес шаҵаз анызба, саргьы иалысхит ушьҭра сықәларц, нас абра сааит, абра сҭалеит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны ПРООН апрограммала иԥсахын ахыб. Актәи аихагыла ауадақәа шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. Еиҿкаауп ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо алабораториа. Араҟа астудентцәа атеориа анаҩс апрактика иахысуеит. Еиҿкаауп акомпиутертә уада. Аҩбатәи аихагылаҿы аԥенџьырқәеи ашәқәеи ԥсахуп. Автомеханиктә занааҭ ала аҵара зҵо рзы гәырӷьарак ирзаҩызахеит апрактикатә ҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥырго алабораториа аартра. Убри автосервисгьы сара даара исҭахын. Избан акәзар, ҳара ҳхәыҷқәа асервисқәа рахь ицоит апрактика ианахысуа, уа зехьынџьара ирҭахӡам, нас зехьынџьара практика ирԥырхагамзар иабарыхәо, нас, уажәы ишыҟоу жәбоит. Убри аҟынтә автосервис ҳҭахын, аха усҵәҟьа ибзианы иҟалоит ҳәа ҳагьақәгәыӷуамызт. Уи даара ахарџь ду арҭеит, уа ҩ-подъемник ыҟоуп, иааҭаху зегьы аҟам, акагьы аҟаӡам, уажәы аҷкәынцәа ааҳгеит аус ахәыҷқәа ирыцызуа. Иџьаршьоит абра шаҟа ыҟоу, ирацәаны иҟоуп ҳәа. Убри ҳара усҟан иаҳзеилымкаауазаргьы ҟаларын, аха иаҳзааҟарҵаз. Уажәы абыржәы аусура ҳаналага, амастергьы дҳамоуп, аҷкәын наҟ иалган иааз ахәыҷқәа аҵара дирҵоит, уаагьы абас апрактика ихишьҭуеит. Даара, аиаша азын, ҳазқәымгәыӷқәоз ҳауеит. Аколлеџь ахыбра ахаҿра шыҟоу иаанхеит, иҭаргылаз аԥенџьырқәеи ашәқәеи рыԥштәқәа рымԥсахӡеит. Аколлеџь аҩбатәи ахыбраҟынгьы иҟоуп аудиториақәа, уаҟагьы алекциақәа мҩаԥыргоит, аха ари ахыбрагьы акапиталтә ремонт агуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра абжьаратә занааҭ ҵарадырра аспециалист хада Гәында Кәыҵниаԥҳа иазгәалҭеит, дара ирылшо ала аколлеџьқәа адгылара ацхыраара шрырҭо. На сегодняшний день, конечно, требования капитального ремонта, мы понимаем, что это огромные суммы. Министерство просвещения не обладает такими средствами. Мы снабжаем их литературой, которую мы получаем, мы имеем, так как учебный процесс для первого курса в этих колледжах — это программа 9, 10, 11 класса. Поэтому все учебники, которые имеет министерство, по запросу дирекции колледжей мы им предлагаем и мы им предоставляем. Ауаҩы иалихыз азанааҭ бзианы инапахьы иааигарц азы ихымԥадатәиу иреиҳау аҵараиурҭа акәӡам, иахәҭоуп адыррақәа рырҳара. Аԥснытәи аколлеџьқәа жәаҳәарада ирыгу ыҟоуп, аха ихымԥадатәиу абжьаратә занааҭқәа унапахьы раагаразы адыррақәа узҭо аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуратә платформа Гәыма аҟны имҩаԥысит ҽаҩраҭагалантәи аиармарка. Уаҟа ицәырган ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа, иара убас зхатә ус иаҿу анапҟазацәа русумҭақәа. Аиармарка иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи. Ас еиԥш иҟоу аиармарка иабзоураны Аҳәынҭқарра Ахада иҟынтәи ацхыраара зауз зхатә ус иаҿу ауаа маҷым. Ацха, аџьынџьыхәа, аџьыка, ашәырҩа, ачысха уҳәа досу игәы иақәшәоз алԥшааны иааихәон. Иӡырган еиуеиԥшым анаплыхқәагьы, ахәдахаҵақәа, иԥоу амаҭәа уҳәа акыр иԥшӡаз аусумҭақәа. Ҽаҩраҭагалантәи аиармарка еиднакылеит ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рыҟаҵара знапы алаку ауааԥсыра. Акадрқәа рҿы ижәбо акәакь аҿы раԥхьаӡа акәны раалыҵ цәырыргеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анџьныртә факультет атехнологиа аҟәша астудентцәа. Дара ари ахҭыс рҽазыҟарҵон, алабораториа аҟны рхала иҟарҵеит еиуеиԥшым арыжәтәқәа. Ҳара ицәыраҳгаз аалыҵ зегьы ҳкафедраҿы иҟаҳҵо ауп. Ара иҳамоуп ачаи, Кәтол ақыҭа еизаҳгаз. Уи ҳара атехнологиа ишақәшәо ала иҟаҵаны абас ицәыраҳгеит. Агьама збо даараӡа иргәаԥхоит. Ачаи ҳара хымчыбжь раԥхьа еизаҳгеит, иара убас адырҩаҽны, иара нас атехнологиа ишақәшәала ҳара нас амаругақәа рыла иҟаҳҵан, мчыбжьык рыла ачаи ауаҩы ижәыртәны иаҳзааҵоит. Иара убас ҳара иҳамоуп аӡыхаа, уигьы атехнологиа ишақәшәала иҟаҳҵоит. Иҳамоуп аликиор, ари ацитрус шәырқәа рыла ирылхуп, уа иалоуп аспирт, иалоуп алимон, апатырқал, амандарин. Абас иахьатәи ҳцәыргақәҵа абри ала иҟоуп. Иара убас иҳамоуп аефир ҟәша, ари иалхуп алимон, алимон ацәа иахыхны, зегьы атехнологиа ишақәшәало иҟаҵаны иҳауеит аефир ҟәша. Ари парфиумериатә аглыхраҿы рхы иадырхәоит, иара убас аликиор аҟаҵараҿынгьы ҳхы иаҳархәоит, ҳӡыхааҿгьы даараӡа афҩы хаа анаҭоит. Аџьынџьыхәа абзиабаҩцәа рзы акәзар, Мадина Ашәԥҳа ацәыргақәҵахь иаалгеит аџьынџьыхәа. Иара убас акалмышьи, акалмышьырҩи, аԥсуа џьыкеи. Мадина 25 шықәса ҵуеит ари аус лнапы алакуеижьҭеи. Аиармарка изныкымкәа далахәын. Ҵыԥхтәи аиармаркаҿы аҳәынҭқарра ахада Мадина лаалыҵ аликааит, лнапы злаку аус арҭбааразы адгыларагьы лиҭеит. Ҵыԥх ноиабр азын абра дсасны даҳҭан апрезидент. Убысҟан иргәаԥхеит сџьынџьыхәа, ацех сзааирц азыҳәан, нас хәыҷык ирҭбаан иҟаизҵарц азыҳәан ҳаицәажәеит, пату сықәырҵеит, сџьабаа пату ақәырҵеит. Ацхыраара шәырҭан, ацех аашәыртыма? Ацех ҳаҿуп, макьана иааҳмырӡац. Мадона Киут-ԥҳа изныкымкәа аиармаркақәа дрылахәхахьеит, ицәырылгоит еиуеиԥшым ашәлыхқәа, ахырҵәы, ацха. Абри ашәбо зегь аҩны снапала иҟасҵаз усуп. Ихаауп, иԥшӡоуп, зегь иааиуа аԥсшьацәоума, ҳара ҳаԥсуаа роума, аурысцәа роума, зегь иргәаԥхоит. Ашә еилаҵа сымоуп, ашә аӡа сымоуп, акамбашь хырҵә, ажәхам, аџьма, агьыбжьали ҳҳәоит, ҩ-видк сымоуп, агьыс тәым ҳәынҭқарра антәи ашәқәа иҟаҳҵо сымоуп, афермерцәа ҳахьеизырго иҳарҳәо, ирҩо ашә, лҩала мацара ирҩо ҳамоуп, ацха сестәуп, ашә аҩыла иҟаҵо ашә сымоуп. Мадона лҭаацәеи лареи рхатә ферма рымоуп, уажәшьҭа 25 шықәса инареиҳаны иҵуеит ари аус рнапы алакуеижьҭеи. Шәхык ирзынаԥшуа ҳамоуп, ажәхьақәа 25 аҟынӡа сымоуп, акамбашьқәа 10 камбашьхьак ҳамоуп, ус маҷқәа аҿар изызҳауа ыҟоуп, аџьма ҳамоуп, 200-300 џьма ҳамоуп. Азаказ сымоуп ачарақәа рахь, аԥсхәрақәа рахь, егьыс ари арахь шәахьааиҳәхьыр ҳәа. Зехьынџьара иахьаарҳәо сыҟоуп. Аиармаркаҟны ҳалаԥш иҵашәеит аҭааҩцәа акырӡа азҿлымҳара зырҭоз аԥсышәала еиҭоугозар, арыжәтә злысны иҟоу ашә. Ҳәарада, уи аҟаҵашьа атехнологиа аҵыхәтәанынӡа иаҳзаадмыртит, аха излааҳарҳәаз ала, уи имариам усуп. Ахьӡ акәзар, аинтерес ҳнаркит. Хәба мзы ихыҵуеит, ажьаӷьаҵә аӡы аҵаны, иара апроцедурақәагьы рацәаны иамоуп, нас убри ашьҭахь иӡы аахны иқәуҵоит, ианықәуҵалак ашьҭахь ушьҭа иақәнагоуп, ҳануԥхьаӡалак иқәуҵар ауеит ауаҩы. Ас еиԥш ашә ҳтәылаҟны раԥхьаӡа акәны ицәырган рашәарамзазы. Абраҵәҟьа абри апрограмма азыҳәан иаҳҵан, ишалҵо ҳбарц акәын, как абри ахобби бызшәала иҟаҳҵеит. Аха араҵәҟьа ишалҵыз ала хобби мхаӡеит, ара зегьы азҵаауа иалагеит, ирҭаххеит, абыржәы аҩбатәи рааны стиотиа слыцны иқәсыргылоит. Аԥсны макьана азыҳәан аӡәгьы иқәимыргылаӡац, иаарласны ҳгәы иҭоуп иаҳа-иаҳа еиҳаны иҟаҳҵаларц азыҳәан, ауаа иаднагалақәо рацәахеит, иаҳа ирҭахуп, аиҳараӡак аҳамҭа азыҳәаны. Иалаҳбап, иахьӡуп пианы сырҳәоит, ари Италиа иҟаҵоу усуп, убысҟан ианыҟарҵаз аахижьҭеи Аԥсны иаднамгалаӡацызт, арагьы ҳаргьы абас експеримент бызшәала иҟаҳҵеит, иалаҳбап. Аиармарка иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Дара араҟа ицәыргаз аалыҵқәа зегьы ирыдҵаалон, ргьама рбон, ирацәан иаазхәозгьы. Аиармарка ҟалоит ҳәа аинтернет аҿы, асоциалтә адаҟьақәа рҿы иаҳбеит. Абас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа лассы-лассы иҟалозар даара ус духоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ара знапы аус иадыруа, нас, аӡәы ашә ҟаиҵома, аӡәы аҩы ҟаиҵома, нас, еиуеиԥшым ара ижәбоит ахқәа зегьы, убри даара сгәы шьҭнахуеит, избан акәзар, абас хәыҷы-хәыҷла Аԥсны ишәҭыкакаҷха иҟалоит. Абра агьама збеит, абра исыдыргылеит аԥсуа лимонад, даара исгәаԥхеит, аиаша шәасҳәап. Уигьы излыху, излеилыскааз ала, абра, нас, Аԥсны иҳамоу ашәырқәа ирылхны иҟаҵоуп. Уи даара сеигәырӷьеит, убригьы аус ду зҿу ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Понравилось, ну, на входе сразу я уже знаю эту девушку, она продаёт чурчхелу. Очень вкусно, я всегда беру. Вот сейчас у девчонок пробую сыр. Планирую его приобрести. А ребята мне ещё там намазали лимоном. Тоже думаю, стоит купить. Акультуратә платформа Гәым аҟны ас еиԥш аиармаркақәа лассы-лассы еиҿыркаауеит. Аҟазаратә платформа ҳәаақәҵаҩцәа хықәкыс ирымоуп зхатә ус иаҿу ауааԥсыра раалыҵ аӡыргараҟны алшара рзаԥҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.